yakho ngondizisa kulomhlaba Thixo. Ndicela Thixo undenze kuphele yami intando kodwa kuvuke yakho. Ngoba ngexesha uYesu wayesiza emhlabeni wayezophilela wena. Indlela uYesu aphile ngayo ebephilela into yoba uzubona uba kuphilwa kanjani. Haleluya. uThixo ufuna abantu abazonyathela kwi-footprints zikaYesu. Haleluya. Sengathi ndiyabona amathapha zegazi abantu abazonyathela. Abazonyathela. Haleluya. Siyafika i-footprints zimi. Abazofika beme bajonge bazibheke ngaphi ngoku. Ngoba bayingxaka abantu abahamba bejonge phezulu. Ngoba abantu bayabheka yonke into eyenzekayo ayibaphoshi kodwa bahamba nge-footprints zikaYesu. Ndifuna ukuthi kwaba bebesanda usindiswa indlela yevangeli uzoyifumana ezwini likaThixo. Ungayijongi yonke into kodwa uthi kuThixo bawo ndifundise la nto. Ngoba la ncwadi inzima kodwa idinga umoya ongcwele ozoku-interpretela what is hidden kula ncwadi. Haleluya. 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 Ebusuku Thixo ufuna abantu abazothi ndiyavuma Thixo ukuba ndibe itransport yakho yasemhlabeni. uThixo kana umzimba nenyawo zokuza emhlabeni kodwa ufuna abantu abazovuma. Ulumkele ukuvuma kanti uvumela uThixo wolunye uhlanga. Haleluya. Kodwa ufuna uvumela umdala wezinsuku ayibambe impilo yakho. Haleluya. Vuma uvumela uThixo. uThixo nxa selengenile ebomini bakho usosumcela babawo Thixo onke amaqango uthaba belungena ngawo. Haleluya. Kodwa kungena uJehova ebomini bakho. uThixo uyahamba nomuntu omtsha. uThixo uyahamba nomuntu omdala. uThixo uyahamba nomntwana. Kodwa lenhliziyo evumayo athi